Psalms number 41, verse 3. The Lord sustains them on their sick bed and restore them from the bed of illness. Hello guys, welcome back to my channel. Apni khan sob bi bhal ase koina hope kuri ase. To koa nishina moi laga channel te moi laga ma la opor te update dishe. Bishi manu ba moi ke morom kurishe, financially bi help kurishe, spiritually bi help kurishe. Kot kot jaga ba bi call khan bishi ahi kena, etu he nohoi kena moi source te huna hisab te aro moi laga family laga muk pa huna hisab te toh moi laga YouTube family khan bishi ahi na ase koishe. Etu hospital te ahi kena moi laga ma ke visit khan kuri kena enaka thaki ase koa huni kena bishi khushi pai ase. Etu karne viewers khan kiman jun sai ase, ekjun ekjun ke moi thank you kobo naparile, apni khan moi laga video sai ase koile apni khan ke koi ase koina apni khan janibole karne moi etu janai di ase. To koa nishina moi laga ma laga situation tu ita tu olop olop bhal hobo koina moi hope kuri ase. Kile mane, day before last night he tai operation loishe, surgery kuri kena tai around 10:30 na 11 nishina hobo. Tate thik te tai OT room tate moi laga ma olai kena ase. To etu karne ita tu situation tu ita tu bhal ase bi kobole nai aro bia ase bi kobole nai. Ena koina tu tai ke ward te tu shift kuri dishe. Hoile bi ita bi tai pisap khan kobole karne, toilet khan kobole karne olop dukh pai kena ase. Etu huni kena bishi mon dukh bi lagi ase. Moi bi iman dur te ase, hoile bi moi laga physically yate hoile bi moi laga ki kobo bhabna khan sob tu tate ase. Ketia jabo na, jabo na koina bhabi thakishe. To etu nishina moi pray kuri thaka nishina, yate ama khan laga kunba Naga officer khan ase, tai bi moi laga dukh khan buji kena tai khan kotha khan koi kena moi ke outpass dibole karne koi thaka tu finally moi laga outpass tu 2 days leave karne moi ke grant kuri kena ase. Etu karne moi eta Dimapur jabole ase. To Dimapur jai kena moi laga ma logot olop din hoile bi time spend kurina ma logot eke logot thakibole karne moi bishi khushi pai kena moi etu ase aru etu apni ke janai di ase. Etu karne viewers khan kiman jun sai kena ase, moi laga ma laga life opor te na rukhi kena prarthana kuri thakibi, joldi joldi bhal hoi kena moi bi moi laga training te focus kuribo, aru apni khan bi prarthana kuri thaki na moi laga ma laga opor te kuntu jaga te khao te tai ke bikhai kena ase, kuntu jaga tai ke surgery kurina ase, joldi joldi suki kena aru moi laga ma bi etu khali bhal hoi kena tai aram khan hoi kena etu tai ke bhal kuri dia laga testimony koi kena Isor najani thaka manu ke bi Isor janibole karne tai enaka kobole hisab karne etu ekta testimony ekta hobole karne tai laga life opor te bi changai kuri dibi koina koi kena ase. Ama khan te Bible te already ase, "Knock at the door, it shall be open to you. Seek and you will find," koa nishina. Moi laga ma laga opor te bishi ama khan prarthana kuri thaka nishina Isor pra enaka rasta khuli kena operation tu successful hoise. Aru koa nishina tai laga bimar infected laga portion tu moi screen ke dikhai dibo, apni khan sai lobi, etu ase. To etu enaka eman dangor etu kata karne tai ke bi eta olop pain hoi kena ase. Etu karne hope kuri ase, etu kuntu jaga ase, joldi joldi bhal hobo koina hope kuribo. To guys, koa nishina kotha bishi koi kena moi laga ma kinaka hospital ba last night tai ke emergency room ba ahishe, etu na dikhile bi apni khan kiba ekta na pungcha nishina thakibo. Etu karne poila moi etu moi laga ma kinaka hospital etu OT room ba operation kura room ba tai ke olaishe etu laga part etu dikhabo. Aru etu piche te ama khan aru log pabo. Operation tu bishi time lagishe, 2:30 PM phale operation hua tu rukhi rukhi kena rati laga 11 PM te he moi laga ma tu enaka ICU room para ena olaishe. To tai laga condition ke sai hisab kuri tu pura ekdam dukh pa aru operation laga room para ola tu tai bi ekta unconscious hoi kena olaishe. Ena hoina etu rati tu brother GN Naga, moi laga bhai aru moi laga ghor manu khan sob enaka bahar te enaka rukhi thakishe. Aru friend circle khan bi kot kot jaga para bishi pongji na thakishe. To moi laga ma tu etia ICU room para etia shift kurina, ward room te tai ke loi jabole karne yate tai laga etu hospital authority khan aru moi laga friend khan enaka loi jabole ase tai. nishina moi laga ma tu eneka ola la ase. To etu ola la thik etu GL Naga bi aise, brother GL Naga, aro moi la bhai thakise, moi la baba thakise, moi la dangor ma, aro moi la friend khan thaki na, tahan ke ena olai la ase. To etu video sai na moi bi ekdam ekdam mon dukh lagise, kile mane manu eman fresh thaka manu tu ekdam, like, kina kobo, muri ja manu khan ana nishina ane. Of course, operation kura manu khan enai olai. Hoile moi etu sai na bishi bhoi bi lagise. Ena kurina moi previous night tu moi ghumabole para nai. Moi la ma karne tension lagi na. To koa nishina jabole plan kuri ase moi. To moi la bag etu pack kuri dise. To etia to almost 3 AM ase. To wash up khan kuri kena moi etia olai kena moi la ma ke log khan pabole ase. Etu karne viewers kiman jun sai kena ase, aji tu khali apni khan video sai na apni khan bi ekta curiosity thake, worried thake, Semi la ma tu keneka hoise na, to eneka bhabi thaka karne, aro moi laga opor te bi update dibole karne, keneka ma la osor jabole ase, etu bi update dibole karne moi video loi ase. To etu moi etia olai jabole ase, train ke rukhi kena jabo. To ena jai kena moi la ma ke log pai na parile ek din dui din nishina tai logote, ma logote time spend kuribo, ena kurina aro back hoi jabo. Etu karne viewers khan kiman jun sai ase, ama la situation tu operation successful hoi kena ase. Hoile bi tai etia tak bi stable bi kobole saman nai. Etu karne viewers khan, moi aro bi repeat, repeat, repeat koi ase, morom pra moi la ma karne narukhi kena pray kuri dibi. Moi etia Dimapur jai ase, to moi next la vlog tu Dimapur te continue kurina moi la ma logote puncha piche te eki logote kotha sotha koi kena apni khan ke etu bi update janai dibo. Etia karne tu moi bishi mon dukh bi lagi ase, kotha kobole bi moi bishi ase, hoile bi moi laga mon aro moi la dimag tu ekta cooperation nohoa nishina lagi ase, to kotha bi kobo napare. Etu karne poila moi ma la osor jabo, jai kena moi Dimapur te log pabo. To etu karne moi la journey karne pray kuri dibi, Dimapur te log pabo. Thank you so much and have a nice day.